Алексей Васильев Борогонскай Эрчимэн Бэргэн самаан сайын сардаана тутаан унаар күн ортолоон эрдэҕинэ быыка үрэх төрдүгэр быһыт быа сылдьар оҕонньорго оҕолор сырсан кэлэннэр олоҥхолоо диэн улуйдулар, ыллаа диэн ынньаҕалаттылар. Онуоха оҕонньор кэпсээн киирэн барда. Былыыр-былыр оонньоодоох эмээхсин ыал буола буруо таһааран олорбуттар эбитэ үһү. Кэмниэ кэмнээс хампа көмүс баттахтаах олус үчүгэй уол оҕоторо эбит. Олоҥхоттон олоҥхо олоҕо арай олоҥ биир хонот биирдэнэн, икки хонот иккилэнэн, үс хонот үскүлэнэн, үөскүлэни күммүт омуннаахтык улааппыт. Ол улаатан уол биир сарсыарда оронто ойон турда даҕаны кылыйа ону сылдьан ону устан сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уһун арыгы киирбиттэр. Кинилэр даҕаны киҥки хара тыа курдук баан дьон эбит. Бай хара тыа курдук дьон дьон эбит. Баай баай дьонноох эбит. Хонугунан тиийэн хонугунан тиийэн хотуттан ыйыппыттар, илии атахтарынан баран арҕааттан ыйыппыттар. Сурах бахтанан соҕуруу илдьээбиттэр. Илин илин илдьэн илин илдьээбиттэр. Орто харахтаах көрбөтө Харахтаан көрбөтөх, кулгаахтаан истибэтэх, сэһэргээн сэһэттэр, ытык кырдьаҕастар билэ-көрө кэтэһэллэр эбит Биирдэ кэтэһэн-кэтэһэннэр кэлгэйэ буолбуттарын кэннэ, күүтэн-күүтэннэр күүстэрэ быстыбытын кэннэ, арҕаа халлаан диэкитэ ат туйаҕа тыаһа халыс гына тыаһаабыт, тусаһалара иҥнэн тохтуу биэрбит. Оҕонньордоох эмээхсин Уолларын сыһааран ойон тахсан көөртөрө, көмүс чычаахтара бу илэ бэйэтинэн кэлэн турар эбит. Харахтарын уута халыс гына түспүт, хапсаҕайдык харбаан ылбыттар, сымсаҕайдык сыллаан-ураан барбыттар. Ол кэтин өйдөөн-дьүүллээн көөртөрө Уоллара өссө үрдээбитин, түөрт төһөлөйбүтүн, дыраас санаммытыгар төснөн, дьаптаҕа түүр таас таҥастабыт, айыы оҕото буолан алыс ыраас киһи эбит. Оҕонньордоох эмээхсин үөрэ үрдээтэ, үрүҥ күнэ сырдаата, ыаллары ыҥырда, малааһын оҥордулар. Аҕалаах ийэтиниэр ол-бу курдук саҥарда: Алаас сыһыы ортотугар аҕыс аҕалаах ал кутук маска киирэммин, араҥас илгэтиттэн аһыы сылдьыбытым. Ол сырыттахпына үөһэ үс халаан үрүҥ аар тойон күбүрдүүр бөҕө бухатыыр кэлэн илдьэн барда. Тоҕус түүннээх күнү сөтүөлэтэн Өлбөт мэҥэ уутун үс күннээх күн сөтүөлэтэн тохтубат ханаата, тахсыбат уҥуохтаата, бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын, буойун киһи туттар сээбиһин аҕалан биэрдэ, аналаах атын аҕалан биэрдэ. Уонна икки күлүктээх, эмньик күлүн аттаах Артемий Мэргэн диэн аат иҥэрдэ, Орто дойдуну көмүскүүбүн диэтэ. Эмээхсинниин оҕонньордуун бары эҕэрдэлээтилэр. Бухатыыр киһи дьиэ тутунан Эрчимэ Бэргэн утуйан хаалла. Арай уутун быатынан иһиттэҕинэ, омуннаах кулурук түстэ. Арай түннүгүнэн көрбүтэ, чааскы саҕа харахтаах, өсөгөй кыыл кэлэн олорор эбит, субу курдук киһилии саҥарда. Чып-чап чылып-чалып, оҕонньордоох эмээхсинтэн иитиллэн тахсыбыт эбиккин, ким кэлэн кэпсии олорор диэтэргин, чыҥкыныыр чуура бахатыыр диэммин. Икки чуор кулгааххынан иһит эрэ, Эрчимэн Бэргэн. Эһиэхэ араан мохсоҕол илдьи сытар. Туспа ыал буолан олорбот үһү, миэхэ кэлэн хамначчыт буолар үһүгүн. Кэлбэт буоллаххына соноҕоһум кутуругар баайан аҕалыам. Онуоха онуоха биһиги уһуннаахтык өһүргэннэ, улаханнык уордайда, ураһатын улахан анаарын күнү көттө, тоҕута таһырдьа ыстанан таҕыста. Айкабын, аараттан мин тугум алдьархайай, аара кэбис баа кэпсэтээрин Биһиги киһибит араат Эрчимэн Бэргэн араат Мохсоҕолу кытта биилээх кэпсэтэн көрүөм дии санаата. Алааһыгар сүүрэн киирдэ, ийэлээх аҕатын аттыларыгар тобуктуу түстэ да тойук тойдо. Ийэлээх аҕам ийэтин көрдөһөн, алып хандай хара аттаах, араан Мохсоҕол бухатыыр, илдьит хоруйан ыытан, илдьит хомуйан илдьи үөҕэн, сардаҥалаах сирэйбин сатаатан, Ону илэ бэйэбинэн тиийэн иэстэһэн көрөөрү гынабын, өлбөт-сүппэт үтүө алгыскытын үрдүбэр сүктэрин эрэ Дьулуп-чап, дьууп-дьаабылаан диэн араат махса анаардастыы аатырбыккын эбиккин дии Эрчимэн бэркэ илдьиккэ ыытта, манна абыраа тута олорбот үһүгүн, эрдэ турар этээбэ саҕа хамньаччытуо наада дии, эйигин миэхэ кулут буолан дии, кэлбэт буолаҕын бэйэм бараммын кэтэҕиттэн соһон кэтэҕиттэн соһон аҕылыам дии, дьэ суол киһитин тутума, айаан киһитин тардыма, эх дииргин этэ оҕус Онуоха араат Мохсоҕол саар булгунньах курдук саҥа үллэн таҕыста, үнүүтүн харбаан ылла, суолбатааһы сулбу охсон ылла, онуоха туран Айкабын, аараттан тугум алдьархайай, кэбис, баа кэпсэтээрин Араат Мохсоҕол Араат Мохсоҕол Убалаах биэни умса сытаахтаан кэлбит күнүнэн көтөн күпсүү турда. Эрчимэн Барган ый 30 хонугар айаннаан, баай баай ыал балаҕана балдайан көһүннэ. Араас махсал алаас-алаас куулатыттан илиитин үөһээ сутуругун үөһээ ууммутунан Ойуур тыанан урусхаллыы кэбистилэр. Арай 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 буох хоһо сырыттахтарына уһун илин илин ким эрэ тардыалыы турар эбит. Эргиллэн көрбүттэрэ кыыс сырдык дьахтар кэлэн ытыы-ытыы ааттаһа турар эбит. Биһи киһибит сүрээх хам буолан иһиллээн олорор эбит. Айыы сирин ааныгы курдук да буолан баран аҕа быыт абаҕа киирэҥҥит охсуон эрэ тохтуоҥ, уоскуйуҥ киирии көрсүтүҥ. Бу эн чимэ кыырбыккын кылыр, уодурбуккун уҕарыт, чыркыы чыыс халлаана чукуур чурук бухатыыр хомус симин кырдьыктыы ити уолугар уохтаах хараҕар хааннаах Мэник уолларыма ким кэлэн кэпсии туран диэтиргин ити алып хайдах хараатах араат мохсоҕо баттахааччылаан куо диэммин Биһиги ити дьахтар санатын сөбүлүү көрөр сөбүлүү иһиттэ. Бу даҕаны атаах уолу өлөрөн албынааты биллибэт эбит. Ыстанан туран араат Мохсоҕолу туруору тардан антах анньан кэбистэ. Аан дойдуга араан Мохсоҕол диэн балта Чууру Бакыт Хаачылаан Куо диэн кулгаахтаан истибэтэх, харахтаан көрбөтөх дьахтар үөскээн тахсыбыт. Онуоха эһиэхэ суорумньулаан мин манна кэллим. Охсуһууга түбэһэммин уһун уҥуоҕум урусхаллана сыста, кыра уҥуоҕум кыралана сыста. Мин үөһээ биһини уола Чуҥкунур Чуора бахатыыр диэммин, аллараа биһини уола хаан тарды эйиэхэ Хаачалаан эйиэхэ кэргэн буола тахса сөптөөх кыыс. Чуп-чап, чулуп-чылып. Халлаан хаабырдар гына ыһыктыы-хаһыктыы ыйда. Хайдыы-хайдыы хоту халлаан аннын диэки куорайан түһэн бара турда. Биһи киһибит Эрчимэн Бэргэн эккирэтээр Онуоха, маныаха тылы кэтэнэн көрүөххэ диэтэ. Киин олох кэскилин санаата хаачылаан куону сөбүлүү көрөн кэргэн кэпсэтэр буолла. Уруу тардыыта буолла, ыһыах арыыта буолла Көмүс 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 хаала көмүс айахтаах көҥүл иһит аайы кымыс көнүллэ алгый иһит аайы арыгах хаалы астарна.